Mae'r gorchymyn drafft eithriadau Gwarchod Plant a Gofal Dydd Cymru 2026 yn diffinio amgylchiadau lle na fyddai angen i ddarparwyr gofal plant, gwaith chwarae, neu weithgareddau gofrestru ag arolygiaeth gofal Cymru. Pan fod darparwyr wedi ei esemptio rhag cofrestru, does dim rhaid iddynt ddilyn y rheoliadau gwarchod plant a gofal dydd. Bodlonir safonau gofynol cenedlaethol ar gyfer gofal plant, na chael ei harolygu gan arolygiaeth gofal Cymru. Hoffai Llywodraeth Cymru eich barn chi ar ba ddarparwyr ddylai gael ei hesemptio rhag cofrestru. Hoffem hefyd eich barn ar gynllun cymeradwyo gwirfoddol ar gyfer darparwyr sydd wedi ei hesemptio. Byddai'r cynllun cymeradwyo yn galluogi teuluoedd i gael mynediad at gymorth ariannol fel gofal plant di-dreth a gofal plant credyd cynhwysol ar gyfer ystod ehangach o wasanaethau. Cadarnhau gwiriadau diogelwch sylfaenol ar gyfer darparwyr esempt ar y cynllun cymeradwyo. Gwella dealltwriaeth a chefnogaeth mewn perthynas â'r sector gofal plant anghofrestredig. Bydd eich barn chi yn helpu i lunio polisïau gofal plant yng Nghymru yn y dyfodol.